biasa dunia tipu-tipu. Tapi itu ngapain sih ke sono, Bang? Depan martabak. Oh. Itu di martabak tuh. Oh, mau duduk ya, ambil tempat ini sini duduk nih. Ada nih. Duduk di sini. Ada menu bocah. Udah habis. Masih ada kok. Oh, kerupuk ini kerupuk. Ini yang warna-warni. Ya, itu yang warna-warni masih ada. Banyak kan deh. Esnya di sono loh, susah mama ambil ya. Kalau BPJS itu ambil tuh. Es kata siapa? Iya, soalnya es. Anak kecil loh. Ya tuh, ambil sekalian bungkus. Udah foto sekali, video sekali udah. Naik mobil guys. Bunga itu ngapain pada jauh-jauh amat? Mau kemana Teh Danisa? Mau ambil kembang kali? Ini di sebelah sini. Mau kemana? Ambil bunga. Ih, belalang. Eta teh belalang. Mopot. Ayo, Pak, ayo. Eta teh bawa adu. Ini teh bawa adu nih. Ayo. Mau kemana? Maksud. Main apa? Begi. Hah? Begi. Mau main masak-masak. Halo guys.
Kenapa?